Hola chicos, estamos aquí con Fanny. Hola Fanny, yo estoy grabando, si sabes, ¿verdad? Di algo, digo que le den like. Hijos de su madre. Ya se me escaparon todas. Ya me morí. Yo sin ti no vuelvo a enamorarme, bebé. Duermo en la cama, desde que dejas cuando entras y sales. ¿Dónde quedaron? No sé si vivir o morir. Encuentramos tiempo desde que te fuiste de aquí. Eres la única persona que yo quiero que se venga encima de mí. Mi libertad no la quiero, tampoco la vida soltero. Yo lo que quiero es que quieran lo mismo que todos queremos. Tenerle una cuenta de banco con dígitos y mucho cero. Hacerle la mola diario y de paso gastar dinero. Si todavía me amas como antes, ya nada me parece interesante. Yo sé que Ya volvemos después de esta llamada más aburrida. Me dan susto que me van a hacer. ¿Ya llegué? No. Eso no quiero que se me gane porque ya ahí empieza lo horrible. Me toquen porque yo soy la No, quédate viendo aquí, quédate viendo aquí. ¿Dónde está? Está aquí. Que yo paso a buscarte, espérame afuera, si no llamaste. La temperatura para calentarte. Ay, mira, aquí está para grabar. ¿Estás? Quédate viendo aquí. Ahí está Freddy. Quédate viendo aquí, quiero que te cuentes conmigo. Ay, pero dile que... Ari, te quito la titi. Más bien, dile que... Ay, perro, ya se está acercando. Ay, quédate viendo aquí. Toma, jala pelos a este. Que no tiene pelos. Ve cuántos pelos. Se dejó. Bien, este ya se calmó. Vientos, eso ya se calmó. Al menos ya sé dónde están los cabrones. Aquí hay uno y aquí hay otro. Aquí hay uno. Salte de ahí. Sálganse de ahí. ¡Ay, ay, ay! Escucha. Eso fue. Entonces, me da tiempo de recargar esta cosa. En mi box. Ahorita son Xbox, no box. ¡Ah! Mami, se quiero preparar ya para el pinche susto. No. ¡Ah!
O sea, el teléfono. Sí, ya sé, pero ¿qué pasó? Dale, ¿te gustó? Otra para el siguiente episodio. Sí. Pues en esto dice puta, ¿verdad? Ya estaba diciendo eso. No solo se dicen. No sabes decir otra cosa que no sea puto. No, ya sé dónde. Ahorita venimos. Tome, ya. Ya volvemos y no es mi novia, la niña que está aquí conmigo. La Nerata, no es mi novia. Y algo, no has dicho nada en el video. Ya se me ha puesto esto. No me gusta. Qué pro. Y algo, todo el video estuviste callada. Sí. Lárgate de ahí. ¿A qué le dices? Pues. ¿Puedes recargar tu pila? No. No quiero usar tanto la cámara. ¿Es de la cámara? La luz, pues. La luz se haga tu mira. ¿Esa es la luz? Sí. Quiero un pelín. ¿Ves? O sea, no solo son esos tres, también puede ser este o ese. O... O ese. O ese pinche niño estúpido. Mames. Eso dice que se fue. Se acabó. Se han acercando a mí. O sea, se vino por aquí. Sí. Ah, no, se fue por aquí. Ya la vi. Que los otros pinches matrónicos se quedan en su lugar. No nadie, que no nadie. Sigue este cabrón. Sigue niño. Sigue bien. Sigue bien. 200. Vamos, Xbox. Hola, putito. ¿Cómo estás? Listo, la chica. No quiero perder. Ella se fue. ¡Hijo de su... ¡Ah! Hay alguien aquí. Hombre, es que los voy a saltar. Mira cómo te veo como... Ahorita no quiero. Nadie. Si escuchas el sonido de... Ah, pues es este. No más. Hasta aquí el video. Hasta aquí. No manches, me asusté. Hasta aquí el video. Espero que les haya gustado. Hasta